В рамках безопасного пропуска весеннего половодья спасатели службы спасения Якутии совместно с экипажем полярной авиалинии провели тренировку по беспарашютному десантированию с вертолета. В ней приняли участие около 50 спасателей Якутии, из них 15 человек – молодые парни, которые впервые прошли такую тренировку. Отмечу, что в скором времени будет намечаться паводковый сезон, поэтому бойцы службы спасения готовятся максимально. Такие мероприятия проводятся по всей республике. Оттачивание навыков – это очень актуально, поскольку когда вертолет не может садиться ну, для спасения пострадавших, вот, тогда в режиме зависания спасатели путем парашютного десантирования, ну, на веревке эвакуируют или спасают людей, поднимают на борт вертолета. Ну, часто это случается, к сожалению, когда идет ледоход, вот рыбаки и охотники, они остаются вот в островах, в ледовом плену, и приходится их вот таким методом спасать. Бүгүн Саха сирин быыһыыр сулууспата, ону тэҥэ Полярные авиалиния компания экипааһын үлэһиттэрэ сааскы халаан уутугар бэлэмнэнэн бөртөлүөттэн парашюта суох быаннан түһэр үөрэҕи аастылар. Тэрээһиҥҥэ барыта биэс уон байыас кытынна, мантан 15 киһи саҥа үлэһит буолан бастакыларын холоннулар. Салгыы биир идэлээҕим Геннадий Румянцев материалыгар көрүҥ. Быыһааччы уолаттар бөртөлүөккэ сүүрэн тиийэн олорсо охсоллор, өр-өтөр буолбат, бөртөлүөт хаары ытыйан өрө көтөн тахсар. Онтон быыһааччылар этэрээттэрэ быаларын баанан 4 метрэ үрдүктэн ыстаналлар. Сааскы халаан кэмигэр туох да быһылаан тахсыбатын туһугар быыһааччылар маннык бэлэми ааһаллар. Бу саас 14 бөһүөлэккэ 79 сиргэ муус кыайан өрө көтөҕүллүбэккэ хаайтарыан сөп диэн сабаҕалыыллар. Онон быыһааччы дьоҥҥо улахан эппиэтинэстээх кэм чугаһаата. Маннык эрчиллиини биһиги быыһааччылар хас квартал аайы бараллар. Тоҕо диэтэргин бу күнүннээн халаан уута бара турдаҕына, муус хамсыы турдаҕына, хомойуох иһин булчуттар, балыксыттар арыыга хаайтаран хаалаллар. Ону бөртөлүөт кыайан бу сиргэ кыайан түһэн ылбат балаһыанньатыгар бу биһи дьоммут инник үөһэттэн быанан бөртөлүөтүнэн быыһыыллар. Бүгүҥҥү эрчиллии үөрэҕэр киин куораттан эрэ буолбакка тас оройуоннар эмиэ кытыннылар. Ол курдук Алдан, Нерюнгри, Таатта, Чурапчы улуустарыттан үлэһиттэр кэллилэр. Кинилэр эрдэ 2 күн устата теория үөрэҕин ааспыттара, онтон бүгүн илэ бэйэлэринэн боруобаланнылар. Спускаҕа первого числа кэлэммит 2 күн тренажерныйга үөрэнэн бараммыт бу бүгүн бөртөлүөттэн түһэ дьабыт. Биир бэйэм бэйэм бүгүн бастакы түһүүм буолар, уосанан аан бастакы түһүүм бөртөлүөттэн. Үчүгэй эбит, впечатление бөҕөтө. Бастаан, конечно, долгутуулаах этэ. Онтон үтүн үөрэтиилэрэ үчүгэй буолан, киһи тугу ханыы барыта уже автоматически барар буолан үчүгэй. Бу курдук быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ сылга түөртэ хайаан даҕаны халаан уутуттан уонна баһаартан сэрэхтээх буолууга үөһэттэн ыстаныы үөрэҕин ааһаллар. Дьокуускайтан эрэ буолбакка, Саха сириттэн бүтүннүү кэлэннэр маннык тэрээһиҥҥэ бука бары көхтөөх кыттыыны ылаллар. Геннадий Румянцев, Семен Семенов, Дьокуускай. В столице региона прошли тренировочные спуски по беспарашютному десантированию. Так спасатели готовятся к предстоящему паводку. На учениях бойцы отрабатывают все необходимые навыки. Наш корреспондент Тамара Дудина наблюдала за тем, как проходили экстремальные занятия. 40 метров над землей набирает высоту вертолет, чтобы выполнить тренировочные спуски. Перед десантированием выпускающий закрепляет спусковые устройства спасателя к веревке, после чего дает старт на спуск. Спасатель отдаляется от борта и уверенно скользит к земле. Навык беспарашютного десантирования бойцы оттачивают до мелочей, ведь на счету каждая минута. Оказание первой помощи и эвакуация пострадавшего. Команда спасателей отрабатывает боевые задачи при чрезвычайных ситуациях в труднодоступных местах. У опытных специалистов за плечами сотни подобных спусков. Но здесь есть и те, для кого эта тренировка стала первой. Переживали, но ничего, все получилось. Ну а вообще как адреналин играет? Во всем организме играет. Каждый из спасателей спускается строго по очереди. Это обсуждается заранее, после чего у бойцов проверяют снаряжение. Страховочная система сама. Каска, перчатки, очки, карабин и спусковое устройство. Это минимальный набор. До практических учений аэромобильный поисковый отряд подготавливали на специальном манеже, но бойцы признаются, что освоить все навыки гораздо лучше получается во время учебных вылетов, ведь они помогают отработать все действия до автоматизма, что очень важно в условиях настоящей операции, где ошибки недопустимы. Для начала мы подготавливались к прыжкам с высоты с трехэтажного дома, зданий там на манеже. Сперва было страшно, но потом уже по чуть-чуть привыкаешь. Почему вы решили стать спасателем? Ну, помогать людям. В их ситуации бывают разные. Выезды у нас уже бывали. Всего в тренировочных спусках приняли участие 52 спасателя из разных районов Якутии. К сложным задачам по эвакуации людей из воды, с крыш домов и других затопленных объектов они приступят уже в этом году, как только начнется предстоящий паводок. Тамара Дудина, Саскалан Копырин, Вести, Якутия.